Ini yang kasus motor hilang. Oh, udah selesai nih. Coba cek grup deh. Wah, bener. Ada pengumuman nih. Bagi yang merasa kehilangan uang 2 juta, pecahan 100 ribu, dan 50 ribu, segera hubungi saya karena ada sama saya karetnya. Ini pasti Pak Ranggi, bener gak? Oh iya kan bener. Suka ngaco emang ini orangnya. Nah, ini tips dari Pak Mandri nih. Biasanya bener sih ini orangnya. Masukkan semua sandal dan sepatu di dalam rumah. Jangan sampai ada yang tertinggal di teras supaya nyamuk mengira tidak ada orang di dalam rumah. Elah, sama aja ini mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, belum asem. Terakhir banget tuh tangan. Main comot-comot aja. Ya elah we, cuma minta satu, pelit amat. Eh, minta itu ada adabnya. Bang, minta ya. Gitu. Ya udah, ya ulangin ya we. Lambat, bete garas juga tuh makanan. Ya elah, salah mulu aneh. Makanya nggak usah ngomong ente, ente napas aja salah. Ente manggilannya wawe wawe. Kan ente emang RW. Ane bukan RW, ane siswi bagus. Asisten RW bagian kasus. Emang ada jabatan yang kayak begitu? Jabatan ini khusus di Kampung Tengah, Bang. Emang ente bisa mecahin kasus? Ya, Bang. Dari motor hilang, ampe kancut ketuker juga ane yang ngurus.